أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Вайна тӀаьххьара 10 буьйса тахана дӀайолаелла, Рамадан беттан тӀаьххьара 10 буьйса. Оцу 10 буьйса Лайлатул Къадр цу юкъахь йолу дела, Суратул Къадр тафсир дан хьовсур ду вай. АллахӀа вайна хьадоьллачу агӀор. Бисмиллахир-рахманир-рахим аьлча, аьллачул тӀаьхьа АллахӀа боху: «Инна анзалнаху». Баккъалла оха охьадоссийна иза, кхузахь лууш дерг Къуръан ду, фи лайлатил къадр. Лайлатул Къадр буьйсанна. «Ва ма адрака ма лайлатул къадр». Хьуна, хьоьга хьадуьйцур ду, хьуна хьахоуьйтур ду, хьуна мичара хуур ду, хӀай я Мухьаммад, ма лайлатул къадр, Лайлатул Къадр бохург хӀун ду? «Лайлатул къадри хайрун мин алфи шахр». Оцу Лайлатул Къадр буьйса юй, иза Лайлатул Къадр йоцуш йолу кхечу буьйсанашел а 1000 баттахь, баттал дикагӀа ю хьуна боху. Лайлатул Къадр йоцучу кхечу баттанаш чохь йина йолу Ӏамал вай дуьстича, 1000 баттахь Ӏамал йича, оцу 1000 баттахь йина йолу Ӏамалал еза хир ма яра Лайлатул Къадр буьйсанна йина йолу Ӏамал. ХӀунда аьлча АллахӀа сов йоккхуш йолу дела иза, шен къинхетам бина. ХӀунда еза хаттар ду? ХӀунда ю иштта еза и буьйса? ХӀун бахьана ду иза? И буьйса езар АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀунда аьлча шена чохь Къуръан доьссина буьйса йолу дела. Къуръан охьадосса долийна аьлла дуккха Ӏеламнаха Лайлатул Къадр буьйсанна. И Къуръан Делан дош ма дуй, и Делан дош халкъана тӀе досса долийна йолу буьйса юй, Лайлатул Къадр буьйса хила дела. И Къуръан сийлахь долу дела, и Делан дош долу дела иза. Шена чохь охьадуссуш дерг сийлахь долу дела, и шена чу доьссина йолу и буьйса АллахӀ Ӏазза ва Джалла сий дина цунна. ХӀинца ойла йича, Къуръан доьссина, Къуръан доьссина бохург ду. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен халкъана шена тӀебогӀуш болу некъ, уьш декъала хир болу некъ буьйцуш, оцу дуьнен чохь уьш кхоллар Ӏалашо юьйцуш, уьш ялсамани чу буьгуш болу, уьш нислур болу, ша долу дика вайна довзуьйтуш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла муха довзийтина вайна иза? Къуръан царна ма доссина, шен дош вайга хьакхачадар царна. Оцу дуьнен чу вай кхоьллинчу вайна хӀун дан деза ма ца хаьа, АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайга ца дийцича. Вай хӀун лело деза? Муха ваха веза? Со мичара ваьлла? Со хьан кхоьллина? ХӀун Ӏалашо йолуш кхоьллина? ХӀун лело деза? Мича кечам бан беза? Мича гӀур волуш ву со? Мича кхочур ву со? Чекхъян мо ю? И ша долу оцу хаттаршна жоп Къуръан чохь ду. Нах боданера нуьри буьгуш. Ширк, куфр, Ӏесал, къинош, боьхалла. Ша долу оцу хӀуманна юкъера адам хьаладаьккхина, ялсамани чу буьйцуш болу, АллахӀна тӀе буьйцуш болу некъ бац. Иза Къуръан царна билгалбина АллахӀ Ӏазза ва Джалла. И Къуръан охьадоссийна тоам ца бина цо. И Къуръанца Ӏамал муха ян деза гойтуш, цунах муха кхета веза дуьйцуш, пайхамар ваийтина, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Дешначунах кхета. Хьо цхьа жайна дешча, кхетам кхета хьо, амма и жайна доьшучу хенахь хьуна хьалхара доккхуш стаг хилча муха хир дара, кхин а дика кхета хьо. И жайна чохь дуьйцург хьуна дӀа а хӀоьттина гойтуш хилча муха кхетар вара хьо. Ламаз иштта деза, иштта деза аьлча, цул тӀе хьала а хӀоьттина ламаз деш гича, гайча, стаг чӀогӀа кхетар вара хьо цунах. Даг чу дуьжур дара хьуна. Хьекъалх, тӀамарх дӀакхетар дара хьуна шадерг. Иштта хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и Ӏалашо йолуш ваийтина ву пайхамар. «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». Дан ма дара шуна пайхамарех хаза хила долу масал. Хаза хила долу масал. «كيف كان خلقه؟» Муха дара цуьнан гӀиллакх аьлча, «كان خلقه القرآن» аьлла кхаьчна. Къуръан дара цуьнан гӀиллакх. Нахана юкъахь лелаш Къуръан дара кхин пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьарам хӀара ма де аьлча, уггар цунах гена волуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалам. Цхьа хӀума де аьлча, оцу тӀехь цу сутара хилла хьуна иза, диканиг дар тӀехь. Хьуна дахарехь цхьа хӀума дитар ма дац тхуна, массо а билгал дина аьлла сахьабаша. Ламазан цӀано мо бист кхаччалц шадерг дийцина цо. Чохь муха хила веза, арахь муха хила веза, нахаца муха хила веза, хӀун лело деза, Ӏибадат муха дан деза, тӀом тӀехь муха хила веза. Массо а хӀума охьадиллина хьуна. Цундела: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». Дан ма дара шуна пайхамарех хаза хила долу масал. Цхьацца ма вай цара кхочур дац, вайх цара тарлур дац, АллахӀа тарло ма боху, кхача хьажа ма кхочур ма дац, хьуна гӀерта везаш ву. «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Пайхамарс хьадеанарг хьаоьцийла, цо хьадитарг Ӏаддитийла. Цундела боху: «إنا», баккъал оха, «أنزلناه», и Къуръан охьадоссийна оха, «في ليلة القدر», Лайлатул-Къадр буьйсанна. Цхьацца болчу Ӏилманаха хаттар ду кхуза, 23 шарахь доьссина дац Къуръан? ТӀаккха муха нисло и Лайлатул-Къадр буьйса охьадоьссина бохучун хаттар муха? Цхьацца болу Ӏилманаха аьлла, Лайлатул-Къадр буьйса охьадосса долийна и аьлла. Цхьацца болчара муха аьлла, Лайлатул-Къадр буьйсанна дуьненан стигала тӀе охьадоьссина и, дуьненан стигала тӀера жим-жим дуьсуш 23 шарахь пайхамарна тӀе 23 шарахь доьссина аьлла цхьацца болчара иштта. Ибн Ӏаббаса далийна иза, радияллаху Ӏанху. Муха делахь а, Лайлатул-Къадр буьйсанна охьадоссар хилла-кх цунна. Хуьлийла и дуьненан стигала тӀе, хуьлийла и охьадосса доладар аьлла. Лайлатул-Къадр буьйсанна сий динарг, езийнарг, шена чохь Делан дош, Къуръан охьадоссар дара. Цундела хьо, хьайн лераме бусалба ваша, хьайн лераме бусалба йиша, хьайн дахар Къуръанца доьзна хуьлий, хьан сий хир ду оцу Лайлатул-Къадр буьйсанна АллахӀа сий ма дара шена чохь Къуръан доссар бахьана долуш. Шайх Халид Сабт, Ӏалашо цо олу, Къуръанца гергарло лулахо стаг вуй, «فهو يتقلب في ألطاف الله», Дела, АллахӀан къинхетамаш бац цу юкъахь кечдеш луьйчур ву аьлла. Ойла, «إنا» аьллачул тӀаьхьа. Алиф ду хьуна, нун шиъ ду хьуна, юха цул тӀаьхьа алиф догӀу, диъ алиф догӀу. 40 дика дӀаяздо хьуна, 40 дика дӀаяздо хьуна. «أنزلناه» аьлча. «أنزلناه» аьлча. Иштта хӀора элп бахьана долуш 10 дика дӀаяздо хьуна. Ойла, дерриг сурат охьадешча, хьо мел яьлла хир ю. Дерриг патар охьадешча, мел яьлла хир ю. Жуз дешча, мел яьлла хир ю. Къуръан чекхдешча, мел яьлла хир ю. Салафашех волу цхьа Ибн Идрис бохуш цхьа Ӏелам стаг хилла, и вала вижинчу хенахь. Зуда холчу хӀоьттина хилла. Ва савата бохуш, ма вон деана вайга бохуш, холчу мохь беттар бац цо. Шен вижина, вала вижина волу Ибн Идрис жоп делла хиллера бах цунна. ХӀей, хьенех кел. Ахь шен хӀунда ца гатдо? ДӀогара угар юй, оцу сонехь. 70000 Къуръан чекх ма даьккхина ша аьлла. 70000, 60 000 раз Къуръан чекх ма даьккхина ша, ахь шена хӀун ца гатдо, ша Делан пурбанца шортта ял эцна воьдуш ма ву бохург ду цуьнан иза. Ца ма гатдий ахь шена? Иштта хир ду вай, лераме бусалба нах, вай Ӏамал еш, Ӏибадат деш, вай АллахӀна дуьхьал вай доьлхуш хилахь. Амма АллахӀна Ӏеса хуьлуш, цо бохург ца деш, нахана зуламаш деш, нах бойуш, нах хьийзош, нахана хӀуманаш хьайохуш, лечдеш, зина, къаьркъа муьлш вала ели, тӀаккха вала а ца лууш, уза дина доккхур ду вай са тӀаккха. АллахӀна дуьхьал ваха а ца лууш вур ву. من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه. АллахӀ шен лайна, шен дуьхьал вала лууш лай хилахь, цунна дуьхьал ваха шена луур ду боху. Цхьа дуьхьал ваха лууш воцуш и валахьа, АллахӀа луур дац и шена дуьхьал ваийта. Цундела Билал, радияллаху Ӏанху, лечу хенахь, ша Мединате Ӏа ца велла, кхин пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа. Шеман гӀазот тӀе къойкъучу хенахь, ша цига дӀаваха вала аьлла хилла-кх цо Абу Бакр Сиддикъе. Вукхо аьлла хилла бах цунна, иштта пайхамар дӀаваьлла, иштта халонехь дара вай хӀинца. Хьо муаззин Расулиллах ма вара, Делан элчан муаззин ма вара, азан деш верг. Хьо дӀавахча, хьо кхузахь волуш, пайхамар дагавогӀуш шен, пайхамар зама дагайогӀуш шен. Хьо дӀа а вахана, сингаттам ма балбехьа, ма балбахьара, собар дахьара, уллехь оьшу хьо шена аьлча. «ما لي أنادي الناس وأقعد», аьлла бах цо, со муха Ӏийр ву, нахе кхайкхам беш, гӀазоте кхойкхуш вахахь аьлла бах цо. Хьуна ма хаьа, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа шега азан далуш ма дац шен, хӀора ма хуьлу. ХӀора ма хуьлу шена азан дечу хенахь, «أشهد أن محمدا رسول الله» олучу меттехь. Ас тоьшалла ду Мухьаммад Делан элча ву аьлла. Ша хӀинца азан деш ма вац аьлла. Хьал санна. Ахь со, хьо Маккахь со маьрша воккхучу хенахь, со хьаоьцучу хенахь, хьайн дуьхьа ахь эццехь, ахь боху, хьайна виц со, хьоьца Ӏийр ву со, ахь АллахӀан дуьхьа со паргӀатваьккхинехь, со АллахӀ волчу дӀавахийта, АллахӀан новкъа аравалийта ша. Иштта гӀазот деш леллера цигахь. Делахь а валар гӀазот тӀехь ца нисделлера цунна. Ша лечу хенахь, и холчу гӀоьттина цунна зуда мохь хьоькхучу хенахь, цо элира бах. Ва фархьата бохуш дуьхьал мохь беттара бах. Ма синкъерам бу вайгахь, ма сингаттам бац вайгахь бохуш. غدا نلقى الأحبة محمدا وصحبه. Кхана вайн дезачаьрца вовшахкхетар ма ду тхо, Мухьаммадий цуьнан асхьабашций бохуш. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Оха охьадоссийна Къуръан Лайлатул-Къадр буьйсанна. وما أدراك ما ليلة القدر. Хьуна мичара хуур дара Лайлатул-Къадр бохург ду? ليلة القدر خير من ألف شهر. Лайлатул-Къадр чохь буьйса ю иза, Лайлатул-Къадр йолуш йолу буьйсанашел, 1000 буьйсанал, 1000 шарахь йолу буьйсанашел сов дика ю хьуна иза. Беркат сов ду хьуна. ХӀун ду цу чохь? تنزل الملائكة والروح. Охьадуьссун. Маликаш охьадуьссун, Жабраил малик охьадуьссун, فيها, оцу буьйса чохь, بإذن ربهم, Делан пурбанца, من كل أمر, массо а хӀуманна лаьцна хабар дахьаш. Массо а хӀуманна, من كل أمر, массо а болх бахьаш. Оцу шарахь хирдерг дуй, иза тӀедогӀу шарахь. Хирдерг ду, къадар дуй, яздина долу хӀума дуй, иза хӀора дийнахь дика, иза дахьаш охьадуьсуш ду малика Жибрила тӀаккха охьадуьссучу хенахь, хьо хилийта буьйса ларъечарах, оцу буьйсанна Ӏамал ечарах, оцу буьйсанна Делан къинхетаме сатуьйсуш, и ларъеш доӀа дечарах хила ма деза вай тӀаккха. Кхин хӀума вай ца дина окху шарахь, окху буьйсанна ларъе вай хӀара. Кху боху АллахӀе доӀанаш де вай. Оцу шарахь дина доӀанах, оцу йина Ӏамал сов яьккхина АллахӀа шен къинхетам батар ма бара вай. Иштта кхин Ӏибадат сов даьккхина вай деш дацахь. سلام هي, маьрша ю хьуна иза. И буьйса яц, حتى مطلع الفجر. Массо а вочу хӀуманах маьрша ю хьуна, дона оцу буьйсанна сингаттамий, новкъа ду, массо а хӀуманах маьрша ду шуна и буьйса Ӏуьйре хьакхаччалц. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم اجعل حجة لنا لا علينا. اللهم حبب إلينا القرآن. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار وفهمه وعمل به ودعوة إليه والموت في سبيله. Я АллахӀ, Къуръан дешар ло тхуна, дийнахь, буса и дезар ло тхуна, цунах кхетар ло тхуна, цуьнца Ӏамал яр ло тхуна, цуьнга нах кхайкхар а ло ахь тхуна. Тхан дегнаш шен синтем бе оцу Къуръанца, тхан сингаттамаш оцу Къуръанца дӀабоккхуш хилийта ахь, я АллахӀ. И Къуръан дегнаш чохь чӀагӀде, де ахь тхан, цо бохург дар а ло ахь тхуна. И деза а дезийта ахь тхуна. Къуръанца дахар хилийта тхан, Къуръанца далар а хилийта тхан. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.